Kublai pi baro pia pe ya RiKhasi channel yuan rasha pi ya ka thup Khubor Taiew ka Taiew menta. Kipang ki bakongsan da UMDC Congress penyeng ka UDP na Raja Bala Kershan ya ka NPP na Mauri Kedeng. Shimkya ka sarkar ban pendep no ya ka Shillong Medical College. Lap ubom uba san kilo na office NPP kam ke HNLC ka balalit bu. Wat hadin artayo ompat kem ya ki try par mau be an bat klem yo jing rap ki baklat bat mensaw. Daga mas casual leave on yaki ki nohi kai SSA ha ka khatwe bat ka khat artarik mentaw banai. Pin ko buram ka SMB ya ki batray mon sungo bha ban pin ko ya ka sor Shillong. Narinsan ka RiKhasi wat lada don ki batnum ya ka NPP Henry ki pat ba pat ki pet yo briu ong penyat sing sim. But kiwe de ki Khubor. Ngene parliamentaj ki Khubor banya. Kaseng United Democratic Party UDP menaka Henry tarik mentau benai kalapen bena ba hakane ka election chiteng samoy kabandangwan kan sa penyeng kertong tang na ka constituency Raja Bala bat Mauplang. Bat akabide berkamauran kena constituency nakalang jo kaseng kalara bangkat Kershan ya candidate jo kaseng NPP uba penyak sing sim. Uba med ba lengdo presiden jo kaseng habakan bakila partai Khubor ulong bana po Raja Bala constituency ke UDP kan penyang yu ashal dishira ulang UMDC jo kaseng Congress ashal dishira ulong tangru UMLE na du kasam ajar khat lai hadu kasam ajar khat pra habedi bakam plang wa men ba ulong ba kaseng lada pembena penyang do ba Eugene Chon lengdo halo ka jing ba penyang kerteng na po mor kan constituency uba men ba ulong ba na kalyang kinong ilam jo kaseng UDP na po mor kan circle kila pensengau sekinong ilam jo kaseng bakan Kershan yo ba penyak sing sim hani ka election ka bamenta bat na kalyang jo ka seng central body ru kala priang bat kala munjur ya kan dikarai jong kinong ilam jo ka circle nak te ne po ka constituency na kalyang jo ba men ba lengdo wala pen pauru ba Raja Bala kaseng ka don chikan men banjob namal ba ka election MDC ka bladeb apo JHDC kapan pau ba kaseng UDP kala sang masuthiet biang chapo Gar Hills bat buon ki ba kila ajing Kershan ya kan ke party. We are pleased to inform you that we had decided with regards to the by-elections in all the three constituencies. Last week we had already announced the name of Sir Eugene Mauplang as our official candidate from the Mauplang constituency. The second one is for the Raja Bala, 47 Raja Bala constituency, where we had also decided and would like to announce today that our official candidate from the 47 Raja Bala constituency is Sri Ashehel Dalbot Shira. He is the sitting MDC from the Batabari MDC constituency. He is contesting from our party, and since it's too short of a time to have him here with us, he came late last night. We had to complete all the formalities with regards to all the official matters, procedures which is to be followed, matters related to the party affairs. So we had decided yesterday for his candidature for this Raja Bala constituency. Here, Mr. Ashehel Dalbot Shira also would like to announce, and as you are all aware, that he was the MLA from the Raja Bala constituency only. 2013. From 2013 to 2018 as the member of the Legislative Assembly. So that's all for Raja Bala and the Mauplang. Now coming to the Maureen constituency, the circle leaders
have suggested that this time they will not field any candidate, and they would like to extend their support as a party to Sri Pinayat Singh, who is the sitting MDC and the candidate from the NPP ticket. So, as the party at the state level, we have endorsed the decisions taken by the circle level, and we will also like to announce that we will not be putting any official candidate from the party in the Modern Guinea constituency. So therefore, the support will be extended to Sri Pinayat Singh. Before you ask any question why we are supporting about Pinayat, I would like to inform you that since the local leaders have decided, because of different issues and different development activities within the constituency, therefore we also feel that it will be appropriate for us to extend the support to him and not to field any candidate. Uba Eugene Son Lingdo mo plang ukertong ka UDP uban yang yakun hakani ka election shiteng samoy menta kasnem uladap thap kerteng ila dia menhaka Henry Tari menta ubanai. Hakani kasi boleh thap kerteng ke balang apa DC office East Castle District karshan lang deke babon ki nongilam jong kasang UDP berkumjuru kino karshan jong u na po mo plang. Hadin beradap thap kerteng uba Eugene habakan bikila patai Khubor. Ulang ba kumba kipat ma kelawan si jong u bat kila kentui u ba uniang yakon yakan election yakan jong u shania be kipat ma bekinwan ra yu yakan jok kabupaten Burom kana mura ban trainer ta ka kambiat berkumjuru ban pendap yakikam kiba okupa jong u ba eskesun ulas tang ban trainer du ulo job election hakasam ajar khatpra. Kumba kilawan kipat ba haka arpunya tek hayeng jeng masa besur kuba pangangai skam lu o kuba undang dekapanga kiti mak kiba khmat duk kiba fibo ba filek lam ta konsulsi la job election kaba ni kau misya be hi kadai gaji so jo kipat ba bakila wan si amata kam kijam bai pai la le gang ke mak kwa ban bot kadai ka bot dia ni kimati jong ipa job independent candidate kumba filai i yang tu sini bang ai karai kipai bahi kila jen bagi kipai bahi kila mon nga bang ni la ka bayangan kun naka UDP pementahi ngalai semua bang UDP minta ayang kum candidate kum kurtong naka seng UDP kila banyak kun election makide kuliah football jumlah ni ka mentah pada ni kon ni politik ni ba haka jikim jung ya ikin do ki prepare meeting ko ki prepare kani ro kada gawai bat ngam keran din ngalong nong ilakai bom ju keran din ju akan ka thong jo kani ngalong wai terus kemat bat ngan yai perto ki on pen hendak kemati pa ini tinggal di kita pa wa kirum UDP mai pal ipun pa pi ikut independent ini kesan senam bat di dangdan ni nomor penegak kandidat tiga ini kalau di pun join UDP haba ngalong kemat nak kali ni ba kum bakara kipat ba kikwa nga bang UDP nama bai pai la associate de buat ke UDP tu kami kesusakan sang UDP sang dulu macam job election kum khasi nasukha nya sutenat nasukemen bangandon bentalang ba kaseng dulu ni intip ba kidon kini kesan tupi ilalai ber silba lampang gua ada kono pila mas company pun ni ngamdai u candidate bolaje kun mena-mena makin ong banga kino kesan ni jonga murai kumanga yang hang ni ngayeng hakasur jo kipat ba ban ngai scam gitu kipat ba balawan skmat sing bawan ban ong nya banyai kun ban safety kan ni ngai scam ba gitu kidon dekapanga sa shibatan ong ampe toilet de maka konstitusi jongi kalau ko bahe nang baki kipat chong shnong jong konstitusi kamok pang belum keleng saudong aku apa ni toilet de bangade Eugene Son do kon jong iba deng eskison do lek na ni partai ngalong player football melaju lakai ni klub beper-beper dari India
Bat ngelaju lah kaya negari rukunjo. Bangelaju yo kusnab beper-per. Malayo ru kusnab kuyar congkeri watibet tam haka ajar kasan. Bagaya kalau nongren mengakwa ya kalau baik pernah. Jadi lang pipi menden amo pang ki ong ba pipi to kena. Kay ban ong matilo kita politik. Ngamdan iya ban ong niya inti cong kalau jong. Bayu kita buat ginjat kita. Atau Indonesia kok dan itu bisa kita belum kita klub bisa kita ngam try nyanyo akalat bangan yakul football show se ma ashi mangani kam maka kam sensar pa ba kam dek basuk kam dek bala ngan nakai ban balong man awan insting namata ka imlang ka saalang pa ba te unta ngashim ti gane kam ba kam football malarai bangan sangya President Jong Kaseng NPP Meghalaya State Unit Dr. WR Kharlukhi uloong ba lada ublay uman yo ba lamprang bla ukertong ka NPP ubanya kun hakani ka election shiteng samoy na mo plang ba un job uba lamprang un sa job ben yagani uloong ha jelap election jong ka MPP hamau plang ha ka santri urisau arja arpoi Menteri lamprang bla ula job hadok southern kum UMDC job di constituency ngai ngam atate balai job ngai balai ubreu ubatrai hok ya kata namar kata ki pajba ki ai ke senia ba hari kenti ngatrai ke mauplang konsensi kan ai yang ke senia ko purai da ke penjob ye menteri lamplang bela kumu MLA nagni konsensi ke jampi Bak kumu tray kumu MDC ngakrai pun tray kam la susu kumu MLA jogri kathan kabar habang arong haye swa mengin mi la pelong yi jing duai bat jing pule imei jongi pelong imei jongi kunjo kaba so jimut Begini kakam, udah belai berjit. Bat menteri, ladau belai, uman menjit itu, dan belapan kan. Dengan ekstrem, bah kejinjat ringkat jampi ringkat baru belai, kerku itu. Dagajing skokya halor ka jingmi ka Khubor ba Dr. Mukul Sangma lembat kiwe ki khat arngut ki MLA jong ka seng Congress kenbi no na ka seng u MLA jong ka nongpo constituency ba Meral Bonds em ulapan shai ba kamdan e kum kata Henry ka tang ka Khubor hamsaya Wamili ka nongpo constituency uba Meral Bonds em ulapan shai ba kamdan setia kum kata ka jing thumu manmi na ka seng Henry ka tang ka Khubor hamsaya ulapan shai ru ba kum ka party ka bahe apo ri India ban Meghalaya kidang yatli lang gawai ban syakri pat ba ru na kaliang ki board jong kinong alam ka AICC kilapan bet ya kijing affair jemut apdang Dr. Mukul Sangma bat uba Vincent Pala ubadai u president jong ka MPCC na kaliang ka Congress country borba ru ban penjob ya ki kertong jong ka Congress ha ka election chitang samoy ka ban salongshan ha ki lightly constituency jong ka jila nganang yaine ay party Congress bat nginang yaidon hi bat kinong Krisyan bat kinong Trey jong apo jong ka nongpo unusi bat kribo district borokoi Baling kuan pensyai gani namar hadin ngejing mi jong tu Khubor ka Khubor hamsaya kabala wara ai ka kom perkhat kaba penprai kejing mut kejing perkhat jong ki pajba jong inong Krisyan kejing baling isim ya gani ka kabu ban pensyai lang bagila ka Khubor kolong ba nagaliang jong ngan nganya ini scam bat ka Congress Party kamdon kono kejing tumu ban ino Kinong Krisyan gijungi, kinong yalam gijungi, kinsumahaman ng ngek ki Khubor hamsaya, tandan layo ng petisya ki pagyam. Ban haga ju kapor, haga jinya linti gijungi, haga party gijungi ngasoban kentu, ya ki wei ki para nong tre, ya ki MLA, ki MDC gijungi begini ya teli, haga jinong kawei, haga party Kongres gijungi, haga jala gijungi para kawei. Markumbala ban sutu mentaga don gijing kipi linti, ya ka party Kongres gijungi. Nasungoban kentu ya kiwe ki perlok nang mi kman ya kinong tre ya po ki district ki block ki unit beper gini ya ini scam ni kum ginong elam jong phi baro ni dan hasenda bat ni kula scam ro baginang ya tre saprang sakma na kum da ki issue ki ba kongsan jong ki pai ba apo ka temri boy apo ka nong po nusi
bagi jelah berokoi tu saja sin nas kawan pensyai ba kamdon ga bukum kata bagi ino ai parti kongres bali penyeso segi wipat ki political party ingin dang ini aku parti kongres ni menteri na gam da ki isu yang ki babun ki balang ki pai ba khamtam ha ga bukum kene ke por ka bang idon hakmat bani kren na gam da ki isu kum ki border isu ban penbet kum ki isu ki bade ber ILP ber ki di isu babun ki bagi nang don menteri ba ha ga ju ko por mentang idon ha ga lenti bat perkre ki lai tadi ki by election ko jelah Nasmo begini baru ki Khubor ki ditanggi hamsaya ki bersyukur kelumar jengmut ki fight ba begini ini scam mana kalau yang ini kemudian yang lamru ki kula scam begini ini idon ya ke parti kongres ke jemi ini nang yakun ban penek ban pen klaim ya ke parti kongres ke di ke parti kabayar kabahe kabalarung haman lagi shnong hapo gari India ki jemi kabaladon haman lagi state jadi nak kata dau ya kata jingi per jingmut ki differences ki badan kila abandan ki bukum kita andre gini di kam ki penbet hapo ke party within the four walls of the party ki kami jong party ki jungi di ki differences kila abandan dan re kumba pilai lembaga la plai Khubor ru kini kendes ba ka party ki jungi nada ban penbet kini nado na Delhi abang bro armut kini leader ki jungi iba Vincent Pala kum presiden Dr. Mukul Sangma kum leader hapo ka CLP ki jungi kini ke armut ki leader ki bahakamat ki don ke jingi teli begini trilang bagi scam baka parti ke jungi ngini jing job for online teli ki by election Menteri jong katana ka koi khia jong ka jala Meghalaya u James ke sang mau loong baka sarkar kalashim khia ban pendep no ya ka jing tre ya ka Shillong Medical College ka badan ha Sauli Habakran bagi lap thai Khubor Menteri ulaong baka jing pendap banjing petrai kami ya ke college kanyarap ban pensting ya ke jing duna ki doktor bat ke jing nei wa jaka pule ki sama chabar jela usang mau lai thoru ba lai jurit ya ke jing tre ya college ha Sauli ha ga ba company ka playo kontrak ban china ya ke college kala kerpat ban pengkala ya ki kat tu kan ni ki kendon ban nakaliang sarkar kenang pet ya kini ki jing kerpat jong ke company ulaong ru bahkan dia projek kelong kambha ya kejela namal kende ka medical college ka banwan ra jimentoi tang ke nong ba Shillong henry kejela hi borok kawai ujem sula ong ru ba kejela kala pengkre yo ba ka non biang kejipang covid hakawat ka balai. It's not about a new push or anything like that. My predecessors have been also equally working towards seeing to it that this project, which is very, very important and critical for our future generations, sees the light of day. And I, after having assumed my, and taken over charge as of the health department, I'm also, taking that agenda forward, and I want to prioritize it because the health department is very, very, big and vast. But I want to prioritize the some of the sectors wherein we need to put more focus on, and the medical colleges in Shillong and in Tura are high on my priority list, and I am constantly monitoring it myself so that we can get it off the ground as fast as possible. Because right now Shillong Medical College, there's still a lot of paperwork to be done, and in terms of the Tura Medical College, although the construction has started, there are many challenges that are still there. We're trying to resolve them. Hadin kiti Khubor nya sange shwa shiportam marsikin tin kwai hadin nya swan phai bian shapi ai saban ni na kabenta kini ki pat ki Khubor lap ubom uba san kilo na office NPP kam ke HNLC kabalalit bu Wat hadin artayo ompat kem ya ki try par mau be an bat klem yo jing rap ki baklat bat mensaw Daga mass casual leave on yaki ki no kai SSA ha ka khatwe bat ka khat artarik mentaw banai Pin ko buram ka SMB ya ki batray monsumo bha ban pin kho ya ka sor Shillong Narinsan ka RiKhasi wat lada don ki bathnum ya ka NPP henry ki pat ba pat ki pe yo briu ong upanyat sing sim But kiwe di ki Khubor
Guidance for early diagnosis and early treatment. Tested positive for COVID and have no symptoms. You have tested positive for COVID but have no noticeable symptoms. Here is what you have to do. Take the following precautions. Stay at home, wear a mask and maintain distance from other family members. Drink a lot of warm water and other fluids like soup and juices. Do steam inhalation. Do breathing exercises. Eat nutritious food. Medicines you must take. 1. Vitamin C. Dosage. Take tablet after food for 10 days. Adults, 500 mg tablet twice a day. Children 6 to 12 years of age, 500 mg tablet once a day. What to monitor? Keep an eye out for any symptoms such as fever or weakness. Consult your doctor or call 14410 if any symptoms emerge. Issued by Department of Health and Family Welfare, Government of Meghalaya. Pidayay sabangi ke RiKhasi channel ngin beteng biya mentai ki khubor. What happening kajing persang jong ki bor sarkar ban telakam ya ki kampen bethai ne ki kampen ma nakaseng HNLC Henry man haka sautrik mentau benai mentakasnem kaseng HNLC kala yo lat yang ban penma da ka balit bo yo we bom ubakhiasan kilo yo bala thep haka we kapla but bo par haka phalor jong kaseng National People's Party NPP ke bran ha lachumya
Kipulit wet bom ringkat berkikso kilahir da keperton hakatega office jong keseng kebayalam ya kejeng sencar hakajala KHNLC lingbau secretary jong keseng ubasan kupar nong terau kalashimi kejengkit kli barkam bakalabo yuni ubam markatega office masya mana itu kan doang dukan teman ngamut deh jang itu gila trailer itu kan ngamut pada kat naduk karno pejekong jadi itu kendai semua dukan ada badan gempal bom kan itu lewat ni efeknya apa ini apa compound ai kan abang imlak itu rembek sabar ngai dan ikhlas ke mamar titik kita ngai buat kulit bagi kita elek kampung makan lawan kita kuat lawan mesti tikla lawan nak jani untuk asisten lagi ai ini bagi ai kan itu besong nabar yang lain itu mesti kadang itu koi perhat ya kan ini itu buat apa dia asisten ini lu nak lihat pipi kondam ini kan tadi kan ini dapat keren ini sih Kabaki aliang sarkar kita ke sarkar Assam bat Meghalaya ling baki artli ki regional committees on Assam Meghalaya border issues ki dang ya jurib kalami kinsan kajia krikpuk hapreng ki pai ba garo bat ki pai nongshong shnong kashnong pilang kata bat mai khuli आपको हमारी वीडियो See, in this meter, we are demanding till there. You are demanding till there. So we have to ask people. Etu border, etu mane Meghalaya, etu Assam. Aru phale Meghalaya. Nipuda bozar kono kotha bozar kono kotha. Tamare teolo etia at present, this area is Meghalaya and this area is Assam. Although we are demanding another 40. Amar ঠিক আছে মাটি কাটে না না তো কেন মাটি কাটে কি মান খাবে হ্যাঁ মজা কেন মাটি না সার্ভে করলে তালা খানা না যা আপনি গাড়ি লবো এটা কোন মাটি লবো সার্ভে করলে বলে তো মাটি এটা জয় সার্ভে Krikpuk kipat garo bat nongelam shnong kepiling kata bat mai khuli kat badang ya jurep ki aliang sarkar ka Assam bat Meghalaya lemba ki atli ki regional committee on Assam Meghalaya border issue kani ke jimpitar kipat nong shnong garo bat nongelam shnong hapiling kata bat mai khuli kala ja tang namar ke jengkam jong ki nong mikmat ka Assam babon ki jaka ki hab sha Assam yang serok pun diberi jami tidak ganggang itu siang sisiang serok tambun bagi diberi jami badan kemudian kita kislah IP mati pan mati ban register dan dengan yang menopok misalnya dengan orang yang kita bersisi yang serap pendek nak Assam dengan tapi so hon nem kat kom gajing wan ji keren juki menta jong ni ki don hane po committee ini tingin hon la degin orang kita bersisi yang serap pendek nak sama kele mat diberi betul serap pendek de ban nek apa kan ya pendek ban orang pendek ban dekat kom gajing kam jong kita ki beri bahasa sis yang bang ki Assam hato ka gajing syara kadang ni kejagaan sini kadai ke jaga Assam tanpa kedon ke Assam tak mungkin ya dekai thara ka kasur ka jong pi kum ki nok song shnong so jong shnong ta ka jincha le sini le majority jong pai ba ni kat nang no pai ba ulut sa Assam ne hun man sa ni kala de man sin ne to kan ne jong pai ba ले लिया स्टे ऑर्डर का बाद में हाई कोर्ट में केस चलता है हम लोग को इंटरिम ऑर्डर दे दिया इंटरिम ऑर्डर करने के बाद में हम लोग आदमी मनी से भी उधर माटी दे सकता है नहीं तो हम आदमी मरने से ना गोष्ठी का आदमी मरने से आसाम का पुलिस पूरा गवर्नर में आता है मजिस्ट्रेट डीसी इधर में हम लोग का डेब्रेक में आता है लेकिन हम लोग हाई कोर्ट का ऑर्डर जो है इंटरिम ऑर्डर उसको देखाने से वो लोग खुद भी আমি রাস্তা সৰু ৰাস্তাটো আমি বছৰ বছৰে বস্তি মানুহবিলাক ছ'চিয়েল ৱৰ্ক কৰি কিনে ডাঙৰ কৰি দিছে তাৰপিছত আৰু এইটো ৰাইট এই কেনেকৈ ৰাস্তা আছিল আগতে আমি বনাইছে বস্তিৰ মানুহবিলাক বনাই ডাঙৰ কৰি দিছে ইটোৱে অসম ৰাইট অসম মেঘালয় বুলি কৈছে এইটো নহয় এনেকুৱা নহয় একদম দলং আছে কাঠৰ দলং বনাই কিনে মানুহ খোজ কাঢ়িছিল এনেকুৱা নহয়
বছৰ বস্তি মানুহবিলাক বনাই কিনি মটৰবোৰ বনাই দিছে 1985-86 পৰা হয়তো লেপৰা অসম মেঘালয় নহয়তো এইটো বস্তি হয় ভাই বেলেগ এটা বস্তি ঠিক আছে এইটো এনেকুৱা নহয় এইটো আসাম মেঘালয় এনেকুৱা দেখাত দিলে নহয় না ये पूरा मेघालय है यानी कि बोथ साइड मेघालय जो एजीपी टाइम में वो लोग ये पूरा जबरदस्ती दखल करता है हाँ ये और अंदर में ये इधर में पाइपलाइन भी है एजीपी का टाइम में इधर में पाइप वाटर बुरी करता है पूरा सप्लाई करता है ये हाँ কি এলাকা হয় কি এলাকা এই তো বিলিংগাতা বস্তি अरे अभी রিপোর্ট ডিস্ট্রিক্ট আমি এত জন্ম হলো রিপোর্ট ডিস্ট্রিক্ট এই কি মেঘালয় মেঘালয় হয় মেঘালয় কেতিয়াৰ চিনি পাই কাৰণে ক'ব আহিছে মানে ক্লেম কৰিছে মই কি কৈছো আমি আমাৰ কথাটো য'ত মানুহ আছে তাতে আপোনালোকে য'ত আমাৰ মানুহ আছে সেইটো জেগাত অসম বুলি দিব লাগিব অসম আছে আমাৰ গাঁৱৰ মানুহ আছে যদি আমাক মেঘালয় দিব জানো MLA kaseng UDP ba Kerman Shilau lapan pau hakilat pathai Khubor ba umdan jing tiang ya kajing yap Henry utiang bandrem haka election. I am scared of only one thing, that what if I lose my election? Dying one day I'll die. So either in their hand or someone's hand or through God's will. But this is a part of life where we have to go one day. So only scared of losing election. That is the fear is within me. I believe I accept that. So fear of dying, so we should not. And if I do wrong to others, they have the rights to take my life. If I'm not doing wrong to anybody, they have no rights to take my life. Uba Kerman Shilau long balada kaseng HNLC gadan hak ban berngam ikinong sign perthai ti umdani ai ban ong persha yaki Henry Ongru balada kadan AA persha ka sarkar kadai ban wan shakmat shakami jiakran om chule ki kampen trim ki ban shimi ki jing improve om tang juginong sign perthai Henry wat jong ki paj baru kumju if these people feel this is right for them to do by threatening the political leaders or threatening the our representative, I don't know what to say against them. I have nothing to say against them. But this is what I feel, this is not right. If they have any issues against the government, come and talk. We are ready to talk. Tell us what is the problem. But threatening and then taking the life of the public, because like example yesterday, if it had been a blast yesterday, then not only the politician will die, even the public might die. So, whom to blame there? They try to target the politician and then it happens to be the public life will be lost. That means they also responsible taking the life of a public. So, means they have no rights to take anyone's life. Neither we, neither them. Laban kedua hang ni pemindah kesini kong Khubor Taiew kaseng HNLC kala berngam bahkan penyap klaim isanai yaki menteri sarkar baro. Presiden Rangba Jong kaseng NPP Konrad ke sang mau lo ong hakinong Krishan Jong kaseng bakim day banting satia kaseng HNLC namar ba kinong yalam Jong kaseng kidon ringkal batki. Konrad ulong ru bakajing berngam hukum kene kapor balong election kalong bahab an pej baha. See, in this regards, it is a matter that the department, the Home Police Department, will deal with the matter in terms of the investigation and the proper action to be taken. So we'll leave that to the Home Department and the police to take the necessary action, and necessary orders have been given to them to investigate and take necessary action in this regards. That's number one. But obviously, as a political party, it is something that we are not very we're not very happy about this entire process, this entire incident, and we've been very clear. Deputy CM and myself have made it clear that this is not the kind of things that should be in politics, and we condemn this kind of act that has been done
and we want to tell the people of the supporters of the NPP that there's nothing to fear. As a party, we're always there with them, and even as a Chief Minister and Deputy Chief Minister and all the ministers also are with them. Today also you saw that our party leaders have come in full strength. All our MDCs, all our MLAs, all our party leaders are here. So therefore this kind of threat has not deterred us at all, and we are confident that even in this election there may be a timing. The reason why they've come out with this kind of statement just before the joining and just before the election is also something that one has to see what is the political angle of things. But this will not deter us, and we will ensure that we work even harder now to make sure that in this election we come out successful. Wala artayo kalaya nadu baladon ke jingja jing bethei ha ki artri ki parmau be an ki bron ha kasnong nagrabil Henry katkum ka khubor layo jing tebba ki trai jong ki te ki parmau kimshim la shakem satya ba nakaliang jong ki kimshim la persang ban pinyo yakinu kinu ki la jing rap yaki yang ki sem jong ki bala khlat no badrukum ju nagabenta ki to ki bala minsaw ha ka te jingja Kumatun kemau kejingja bithai ke besir khai kalaja ke akli ki parmau ha kasnong nagrabil ribai district bat kene kejingja kalaja ha janmet jong ka apnyo tere unai lor ha ka ba armut ki minsim breu ki la do ei bat komba shphomut ki nong tere bela ki lam saw ha ka te kejingja ba kini ki parmau ya ki bala keno balaja harin kejingtet uperthat ha ka te kapor harin ka te kejingja nakaliang kasang balang MPSO kala ujo de ke jahar ha ka piling kata police outpost persya ek trai mau ki ba kentup ya ba commission khriam bat u ajoy lama halor ke jingno pentre kam be an ya kita ki parmau tat hadu bakani ke jingja ka pasngosi kalaja hakaba anut ki breu kilayap bat bongut kilam saujur wala kani ke jingja kaladap banchwa mentala jan atio henai nakaliang ki bor pelit kimsim lakem ya kita ki trai parmau be an hakaba layo jingtepru ba kita ki trai parmau kiladap banyo lupa ya ka anticipatory bill haswa be ki pulit kin kem ya ki halor ke jingno penyat be an ya kita ki parmau. आपका नाम बताइए तो? मेरा नाम दीपशन एम संगमा। दीपशन एम संगमा। आप यहाँ जर्मन में रहता है? जर्मन में रहता है, मतलब मेरा परमानेंट घर तो पहले बिलिंग में था, अभी हमें शादी आ गया ना। ओके। जमे बंद के। वो हादसा तो मतलब वैसे लाइटिंग की वजह से हुआ है, जैसे कि वो लोग वायरिंग करके रखा हुआ था ना सुबह के लिए, मतलब यहाँ में टाइम निकल गया था ना, टाइम ओवर हो गया, टाइम का मतलब हिसाब से हमें कितना 11 बजे से 2 बजे तक फायरिंग कर सकते हैं, मतलब टाइम ओवर हो गया, फायरिंग करने सका, ज्वाइन करके रखा था, मतलब बारिश भी हो गया और लाइटिंग की वजह से वो अचानक फट गया ना। नहीं हमारा मतलब जैसे कि हम जिस क्वार में काम करता है वह में तो कोई भी नहीं मरा है, लेकिन दूसरे क्वार में 2 आदमी मरा बोला है। कितना जख्म? हम लोग का क्वार में कितना, हम लोग टोटल 10 था, लेकिन वो लोग को थोड़ा थोड़ा चोट मिला है, खाता फटा बस ज़्यादा लगा इधर के आदमी। दिखाइए ना, अभी तो थोड़ा ठीक हो गया। हम लोग को तो ये तो पता नहीं है इलीगल है ना क्या है, हम लोग तो काम करने वाला है, ये सब हम लोग को कुछ पता नहीं है ना। मिला कि नहीं? मतलब जिस दिन हम लोग अभी ये मिला था, डॉक्टर हम लोग को मालिक लेके गया था ना हॉस्पिटल में, तब सिलाई कर दिया था, वो सब हमने निकल दिया है, उसके बाद में कुछ दवाई सवाई नहीं दिया है अभी तक। तो हम अभी दवाई अपना पॉकेट से? हाँ अपना पॉकेट से ले रहे हैं, बोला था लेकिन आया नहीं। और पैसा? हाँ पैसा दिया कि? पैसा नहीं दिया, 1 रुपये भी नहीं दिया अभी तक। बताने के लिए चाहती हूँ क्योंकि ये हम लोग का जो भाई है वो जो ऐसा क्वारी का ये हादसा में ये उसका जख्म हो गया, तो हम लोग कब से हम पूछ रहे, क्योंकि हम लोग का आदमी है तो हम लोग एनजीओ का तरफ से हम लोग पूछताछ कर रहे हैं कि कौन कैसा है, खाने मिल रहा है कि नहीं। तो मालिक लोग जब हमने पूछा तो उन लोग ने बोला हाँ हम लोग इलाज कर रहे हैं। तो हम भी इसी बात से अभी 2 सप्ताह का जैसा हो गया ये हादसा, तो हम भी विश्वास से बैठा था, लेकिन हमको कल पता चला कि ये लड़का थोड़ा तकलीफ में है, तो इसको खाने का भी तकलीफ है, इलाज के लिए भी तकलीफ है उसका। ये सुन के हम आज आया इसको देखने के लिए और चाहता है कि हम मालिक लोग इसको इलाज करें अच्छे से, और इलाज खाली नहीं, इसका जो घर का खर्चा है ये भी इसको उठाना जरूरी है। मालिक लोग अगर ऐसा झूठ बोलते रहेगा, आया है बोल के मेरा सामने बोला उन लोग इलाज भी करता है बोल के, लेकिन अभी हम खुद अभी सुना है, आप लोग भी सुना है,
कोई आया नहीं इधर में। तो अभी उन लोग को हम बोल रहे हैं कि ये इलाज करना जरूरी है और इन लोग को खर्चा देना भी जरूरी है, ये बोल के नहीं। और हम तलाश करेगा जो इंजोर हुआ है उन लोग को हम घर तलाश करके हम लोग एनजीओ का तरफ से हम लोग भी मदद देने के लिए कोशिश कर रहे हैं। कल भी हम मुकुल संगमा का पास जाके ये बात के लिए हम उन लोग को बोला था, तो वहां से भी उन लोग भी बोला कि मदद किया जाए। सिर्फ हम लोग को 1 सप्ताह का टाइम दिया था हम लोग ने मालिक को, मदद करेगा कि नहीं। तो उन लोग बोला हम लोग कर चुका है, बोला मेरे को, झूठ बोला उन लोग, लेकिन अभी तक किया नहीं है। ये प्रूफ हम खुद से मिल गया, अभी आप लोग भी मिल गया। तो हम मालिक लोग को अभी बोल रहे अभी भी टाइम है, आप लोग आओ, इन लोग को देखो, मदद करो। इन लोग का घर का खर्चा से लेके इसका इलाज का खर्चा तक देखना पड़ेगा। अगर ऐसा नहीं हुआ तो हम लोग अपना गारो जाति का हिसाब से या अपना एनजीओ का हिसाब से हम लोग का एक्शन अलग होगा बस। हाँ, हम लोग को तो पब्लिक लोग बोला है सोमवार से फिर से खुलेगा बोल के कुआरी। तो हम सोचा कि सोमवार से कैसा कुआरी खुलेगा, तो हम लोग भी जानना चाहता है ये केस कैसा चल रहा है और किस तरह से खोला जाएगा और कैसा खोला जाएगा। इतना आदमी 2 आदमी मर गया, इंजोर आदमी लोग इन लोग इलाज नहीं किया और कोई छानबीन भी नहीं हुआ। अभी तक आके इन लोग को कोई देखने वाला नहीं है। तो आप खुद से पूछो इन लोग से, मालिक लोग से, उन लोग भी बोल रहे हैं। तो हम अकेला झूठ तो नहीं बोल रहे। तो क्योंकि अभी सोमवार से कैसे खुलेगा ये क्वेश्चन हम पूछ रहे हैं इन लोग को। किसने खोलने के लिए ऑर्डर दिया और किसका साथ मिला हुआ है इसको खोलने के लिए, ये हमको जवाब चाहिए। नंबर बक सरकार कम पद शिमला जुबाब सत्या हलोर के जिंगदवा जोंकी नोहिकाई स्कूल SSA कुमता का एसोसिएशन जोंकी ने की नोहिकाई कला शिम डाका राय बाबारो की नोहिकाई की बहाब हपो जोंका किन्या शिम लंग डाका पपन लोंग या गजिंग खी या का मास कैजुअल लीव हका खटवे बट खट आर तरीक में ताव बनाए na kalian ngejungi kum kinong yalam ke badon apo ka Meghalaya SSA School Association Central Budi lengba kan ka video lengba kan ka truo mi pha hakmat jongpi kum ki prana ka SSA kum ka jing pentip bat ka jing pensai ba kum bangila ikut hamadan malki haka kharsautorik September ada arpuai baladaja ka sarkar kam jubab lani kam respon yakini ki jingdawa ki jongi ki banglu bupor lai fotorik September araja arpuai ten rekum balong hadu menta na kalian menjungi kum ka association himpat yo yakino kino ki jing respon na kalian jong sarkar te kumta kumang lekot hamdan malki ba kharwai ber tarik Oktober ngindon gaji ki ka asni kata ka mas casual leave tinga kwa ban batai mat jumpi kum ki pramanikai ba kan gaji ki kan yai ba syahmat kum tanga tentu ya pi ki pramanikai SSA ki berana po ka jalan kriya ber kuai to menyasno tilam hakan dikasih kum gajing persya ya gajing lek menti Kesorkar MDA hoj sin perkat ngi snow do nong kum kino hikai habang ishim shuti na school henry na kwa ban kran na kabashay habay de kan gaji ki ka jungi ka asni Kesorkar MDA kan kitli hi khamtam na kalyang katnat pule puti kan ba kli halor ka jing do nong habay de kan ka si ka ba na kalyang na jungi ngi shim man penlong dengan dia ki ke asni lenter kita karwai bertarik Oktober kebangi larai hida baro kina ke SSA kibran po kari bada kajela Meghalaya berkawai decision na tentu ya pi kum ki pranikai SSA kantai bercenderang tu ini snok tilang bat ni kum ka sen bat ni kum ka association kenang ba kini kijing dawa ki jungi kinlong ki bajob bat ki basiso ban kwa ban kren ka bashay ba kan bun patyo ya ka jingdawa ka jongi kin ki mat jingdawa ki jongi ki bangilabu syahmat na kalian jongi ku basen inom syang thai Hakawi ke jingja ka belaja ha khatlai mer jorabat minta ka tayo uwi ula basa ya bala tiba tin phareng kom ula per kat bau dang ya harut ka wi ka surau ula sha tanra no hakawi ka kali ka bamla ban itu ban ula ya bashan Kani ga jingja kalaja khalai mer jerbat haka por khandai bji AA
Kumbalayo jingtep uniu khlau deu bami na Amchang Wildlife Sanctuary Sunapur. Halo gani ke jingja na kaliang Khubor Taiew Forest kilawan ban shimti no uteu khla ban le ka badan kam. Hadian kita Khubor nya sange biang sa shipor tang shibet arbet hadian yen sawan pai biang shapi ya sa ban na ka bentai kini ki pat ki Khubor. Pen ko buram ka SMB ya ki batrai mon sungo bha ban pen kho ya ka sor shlong. Narinsan ke RiKhasi wat lada don ki bathnum ya ke NPP Henry ki pat ba pat ki pet ya ubriu ong upanyat sing sim. But kibe de ki Khubor. Guidance for early diagnosis and early treatment. Tested positive for COVID and have no symptoms. You have tested positive for COVID but have no noticeable symptoms. Here is what you have to do. Take the following precautions. Stay at home, wear a mask and maintain distance from other family members. Drink a lot of warm water and other fluids like soup and juices. Do steam inhalation. Do breathing exercises. Eat nutritious food. Medicines you must take. 1. Vitamin C. Dosage. Take tablets after food for 10 days. Adults, 500 mg tablet twice a day. Children 6 to 12 years of age, 500 mg tablet once a day. What to monitor? Keep an eye out for any symptoms such as fever or weakness. Consult your doctor or call 14410 if any symptoms emerge. Issued by Department of Health and Family Welfare, Government of Meghalaya.
Ka office jongka Shalom Municipal Board menhaka artri mentau benai risau metakas 6 arajar arpaway kalapan kop buram ya lais pangut ki brio ki baju dan bentah ha kaban lum ya ki jabo ki jaban kum ki plastik ki bilor ba ki be de hakeleng keno ba Shalom. Yakni kejimpun keburam kebrale ringkat bar State Investment Program Management and Implementation Unit la pelong haka office jong Shillong Municipal Board. Hakne jelang laidon lang ru CEO ke Shillong Municipal Board uba BS Solia bar kiwe de kinong tre jongka. De mufi badan ha fil mufi badan ha surak mufi badan siapa open khoi. De mufi bayar digital ki baterai ki banam ta ke Shillong Municipal Board bat ki ba lak ban penpa ba lak ban pdi ja beri bayar bayang thay khuy suba jaka kun saudong jungi ki yo hot ki jingero teng yo ki jing ketho teng yo ki kesem nang tai rai ni kita profet ni kilong ko ki kai kelam ni ni nang yai buat yai be ki kam manang tristom susu ni ti dorong kat dia trailang ke banyak keren ini kalau untuk banyak tray pun penhun ini baterai simet badang idon kanu ke ba si ha kanu ke kam bagi tray bagi lap bakadon ke jing duna jing ko hang ni hang tai ngilong gi be kloi banyak kenjok tien bat iwe bat ngini tip mengiru khang ba ngilak ni tembek di kita gi bro nasdang unofficially 2016 we officially bagi record but bagi register but municipal gede nadu arhajar khapra te project in surrounding kata ke kertangi kala batai mo project we don't know for how long project it's not a organization or this and that it's a project so we keep on doing as long as we can do it the project clean surrounding project pun khoi saudong saukun I clean my surrounding you clean your surrounding she clean her surrounding like Mukhra will clean its surrounding Malki will clean its surrounding police brother then ultimately individually if each and every citizen of the state do this or one person from one household do this then Shillong in itself will become clean ngene phai meta sa ka khubor na rinsan ka RiKhasi uba penyat sing sim u MDC ke NPP na mauring kineng constituency ulapan pau ba walada bon ki brio ki thnom ya ka sing NPP Henry kinong krishan pat ki pe yo brio iba powel soklet I editor ka RiKhasi channel ila yo ekalat banya phaliu bar uniu kertong ke NPP u banya kon hakani ke election chiteng samoy na mauring kineng constituency ngine phai chakani ke interview nidan hone bari ba penyai sing sim iblong u nukang ya UMDC bot chairman jongka KCDC bot matai dei u kertong jongka sang NPP banya kon ya ka election samoy na ne po mauring kineng ba penyai ni penyang soba siapa ka RiKhasi channel ketika sin ke ba ni ka bala punya contest ya kanika mau election MLA ni kan mau nadu baklan ibadah David mau saya tu po pila sangwan mi chakmat yang di kawan no ketuka pandemik mo ka kaji khangdam ka ba ka election kala postpone so mo kala ki gip jep krek jo fina ka to ko por hadu mentama fin ni khonik election kubleshibun ba pol ai kenika por khamtame kenika interview nakaliang jonga kum u MDC uba kipai ba ka nriu sorang kham constituency kila jiet tengah snoban penpau ya kajing sungu beringkong yoblei ya kaba nadu kapor kaba ni don ya kani kajing angnut ban syakri ya kipai ba kani constituency ya ka bangila yo ya kalat ban mi khmat le se ki election ki babun kuman shupen kan mau ka kasin ka beringkong ka de house nam arja khatlai te kani dika MLA election ka bangia sedang bat kumju ru ka babut pat de house nam arja khatsau haka MDC election hoi ngim shim la poi shaka thong shaka jingjob how to snam arja khatlai henry house nam arja khatsau ka dika sin ka beningkong bangin poi shaka thong jong jingjob se bangin sha jiet kum MDC kani ka constituency te ka wat ka baar ka bangia khun kum haka MLA election ka de house nam arja khatra but hang turu ngimshim lapoi shaka thong jong ka jingjob but nakaliang jungling la beteng biang ru panyakhun haka MDC election arja khandai but haka ni ka wat ru ngilapoi shaka thong jong ka jingjob te but kani kan de ka sien ka ba lai le se ba ngin yo panyakhun haka ni ka election shaka ying darbar legislative assembly jong ka Meghalaya te hoi ka jing penkre ngila ya but kumanshu
ongru ba jingsha baro kini ki nyo prasnam ngamshim la shong thai hiru ban shakri pai ba lai ibor ibarit hi nga persyang hi kat bala ban ya kendu bat ki ya kendu iki noilam shnong ya kendu iki noilam jungki school committee ba pher ya kendu iki noilam jungki balang ki ba pher ni kendu iki seng samla ngi kendu ki seng long keme ngi kendu yakini ki self help group ngi kendu yaki NGOs kiseng bahalang kumno banyo banya perkhat le se ke iga bahatam nakamta bandan ka jingya trailang bat ngi kum kinomik khmat namta ka bit ka biang kipai ba hake emlang kasalang te ngi smosi le se shibenta haba dan kani ka jingja kumni ya ka ba ka jingkhlat jong i ba David e nongrum i balong MLA jongi hakani ka snam ka bamenta nakaliang jungi jing shishangi pen kre be banya kun haka arpulai Henry kawan no kanika jingja pat ka basosi ka ba MLA jungi laklat te kat kum ka constitution hi pilatip ba kanu ka vacancy hapo kinunu ki constituency la de ban fill up yaki hapo kan riu panai kapamut baka election sitang samoy ka de ban long be hapo an riu panai hoi ngila sedang mi nadu kitu ki banai March April Henry kawan no kanika klam covid kawat ka baar ka second wave ya ka balik sina election commission kala pen suki no shwai kanika election hang ni po constituency jungi bat kini ki weiru te komu MDC ngaso ban ong ba ngila persangkat bala ban ya trai ringkat bat ki pai ba bat ke ka ba ngidan ya kanong rim ban pen snow she ki pai ba kalong ba ngi angnot ba kini ki traditional institution nginang pen klan shu nang ni shkmat te namar kum bang itip ba kini ki traditional institution lapen Khubor yaki hapo jong 6 schedule kabumut bangi dan yaki district council te lingba ke district council kumbai I menta kan sadon ru kanika amendment jong 6 schedule hapo parliament kabakade ka 125th constitutional amendment habaide ba ka 6 schedule te habaide ba kani ngasno ba kathong ka bading kong le sila ki pai ba kinjiet yangi kum MLA hakani ka siteng samoy ka ba ngin pensawai ka sur ka bajam ha assembly leni hakanu nu karensan ba ngin penboru ika sarkar jela ban shimkhya kani ka wi ka benta habakan don ka jing penkelai ka 6 schedule ngi kwa ba kita ki kendon ki ban penrung ha ka 6 schedule ha kani ka amendment kinlong ki kendon ki banang penklan shu ye kini ki traditional institution leni ki dorbar shnong ki issue ge ki mat phenra nam tan ka campaign ju phimata to ka baningkong ha ka bede bat kini ki kimat ki bakongsan ngin shim shwa kimat ki bakongsan ha constituency te kumbangi tip bat kumbangi la yo jingtip ki babiang lingba ki research ki jongi ki survey ki jongi ba hapo constituency ki jongi ka population ki babun hi ki de ki nong rep kumba nrupusan hadu nyopo nakashispa kamut nyopo persen te ladangi kren chapang ka jing e nong rep menta ka ba ngidon kam shisha ban ra le se lada long hapo assembly na ban ajimut e ka sarkar phi kumbalong menta dangshen ngi yo ki khubor ki ba le se ki bam sutanat na ki nong rep ba ki ong ba kan sapoi kapor bam yo shu wat kini ki dawai sbo ru ban penan kam namta ki nong rep kan ni ru de ka wei kamat ka ba smokia bahana kaliang jungi balada kipai ba kin ailat ingi ban longkum MLA le singin hab ban ra ban weng kini kijing e namar kum balong menta ho ngi kwa le se kata ka ya kita ki jingbam ki johor ki jongi ki jingthung jungi ki bade ban long organic Henry menta 48 le se suki ngin sapoi syakata te Henry ban syukhang sendet no yaki dawai sbo namta ki nong rap kani kan wanra chingye bat kot kum jing tip ka jongi hi ka de nadu kisnam arhajar khan reu khan nyo haka sarkar ka barim bala khang yakani ka jing penan kami ka dawai sbo haka bede bat kini ki kimat pat sekiwei pat ki bade hapo constituency jungi hoi kadan kani ka semi urban ru kini ki khapsor ki bala si mde shu baro ki ba penan kam baterai haka rep Henry ngasno ban ong kani ka
isu kabede baka unemployment mo unemployment kabala ki hadu kata haki hapadeng ki kena samla ke jongi te kani ke jingbom yo kam yo jam jong ki samla le se ka pen rit mensim ka penduk mensim ki kimi ki pa ki bala penlut ya ka bor ka pisa ke jongki ban penang pen start iki khun te kani ka baide bat kani ka policy kumno ban wanra le se ban ngin ajingmut ya sarkar ban don no ka policy ka ba en play kalat yo kam yo jam nam ta ki kena samla te kani di kawe bat ka ba ar pat nam ta ki development ki basic necessities lani kita ki jingdon kam jong ki brio ki ba hakmat kum ke kata ka umbam umdi ka bangidon kam menta ka population hapo niki khapsor ki jongi semi urban area kini ki shnong bahap constituency jongi kinong shnayeng hakashi snam khatsan ar phutuli ki yeng kidang mi be ki yeng thamai te lada kani ka connection ka ba menta ki yo ka de ka ba let's say badap ye ki brio ki batang shi hajar ngot henry lada mi ka population ka ba ar hajar kumnungin le kata ke ngi hap perkhat lupa ke ka ba ngin ajing mut ya sarkar lada kalong ya umbam umdi ya ka lenti singkien ya ka surok le singin hap perkhat ke ka banja nam tasan snam nang ni shkmat ke banja shpos nam te kum kita ki bangi don kamban address le ni ban pensno sha sarkar ban nang pen kre lupa ki plan ki estimate kini kita nam ta ka jingdon kam chungki pai ba te but ngiru ngikwa ba habede ba constituency ka emily scheme hi ka bade jongki bai ba ka hok jongki ka dei be ban le shaki menta ko mangi nadu bawan kani ka covid ka bawan kani ka khlam bon ba ki du kam du jam nadu kinongnya kali kamai nadu ki taksi turis taksi kinong belasngi ki misteri kilong keme ki balik tre kenta sajan kumne kumtai ki du nong ba ki batre kam lajong ki babu dukan tengah sngoba nakani ka MLE scheme ka badan arkror san pholak shisnam bakani ngin pen pilot baro spai ba ban longkum kalat chingerap yaki hakum kani ka por bakimat ke jing bang i kini si badap du kadang kadang thunum kadang kadang bom hun ki bru ya ka soka biram ken pi kum nu phine le persa kan par ka jik smoi pan to hoy kalong kadang shisha habangi ya chrom shaneng kidon hi ki bapen snow hangi ru mo ki ba ki ong ba menta ni kani ka jinglong anti party anti government kadon bha henry ondangi la ya pat menta la katu kat ni por bangirung biang shaman kishnong ye kendu biang kinong ket kam kendu habakut ki ong ba ngin jit yo brio mdei kata ka party hoy te namar ba kawairu nakaliang jungi ni so ba nong ba ke ka jing mentoi la dangi ngin don ba kani ka party ne ba government baki kam ki babuon ki basa pending menta nadu ka porjong MLA barim ki ba labu proposal ki ba ngiru ngi labu proposal kadang sakut menta ba government te la dangi perkhat ye ka jing don kam jong pai ba ngaso ba ya kani steng samoy ya kani sisnam lai benai ngandong don kam bandon ba ka sarkar ban yo yarap iki pai ba te hoy ya kata arjar pulai te kamna dong hoy te henry ya menta ngindon ba ngingin ya tre lengkat ba kani ka sarkar benang pen klan shu ya ka sarkar MDA ba ka parti NPP marka por ba ka diskonsel ka thawi ki bil ma ka pha ka state government ni ba ka ser man bunsin ka penslam te kidon ki bergi baslam Malaysia ka state man ka pej bala ki diskonsel ki klan lebar ker kat bor ba ka state government le kan mi ke jet ku te leng pila rapi shubu ki pa ba ki jer figo meli pin kra ayu lo kan pan to hoy ngim ong le se ba kata ka district council kabor jong district council ba kabor jong sarkar jila ngin ya ringkat henry kidon pat ki subject ki ba lani ki mat ki ba dan kam ba ka district council kan pej ya kita kimat let's say kum ka baide ba kani ka kamshnong kamla ba kani ka subject kan let's ka state ha te kidon ru kiwe ki subject kiwe mat ya ka ba ka state kan shimjing ban pe ya kata te let's say nakaliang jungi ho nyim kwa ban jam syakmat palat banyak ka bor jong state ngin pej bangi ngi don hangno ringin nang pen khlan pat ya kita ki bor ki ba ngin la ban trei la ki jong kita ki kam ki jongi kani ketiga singam lai sin lai wat kai ki ting kerman fi ngene pat pej ngatang mo ka election ketika election ngim la ban ken sting henry ka ba ngi nget kalong ba abangi la trei shitom habangi la trei na du mensim
bat kumju ngibu ikini baro ki jing trai ki jongi hakmat ublei ni penlong ki jing tuai ni kan mau ublei man ka sngi hak jing tuai te ba ublei un yalam yangi kumju ru un kata kan ye ki beriau ki ba lesi ki ba kilai i ki jing trai jongi mo kenum kelet kan te kata hinga ngadon ka jinget ke bas kem menum artatien ba ni kenti ngin poi sha ka thong jong jing jobแล้วไปบ่าวจีเดฟิกก็เลยพี่สุดท้ายก็จึงมันโน้ตมันลงมันอินว่าก็มันดีซีบัดอุจจาระมัน kat bompat penteri kam ya kan ka amendment jong 6 schedule singi dang la ban continue Henry ladangin poi syakat hong jong jing job mentah kan kenti kum MLA Henry ya kasnam arhajar arpusau bahkan wan biang ka MDC election leseng nakalyang jonga ngan hab ban e no ngan pe no tang ikan ka we ba hoi ngasu komen bangala ayo ban don hapot district council lahikai yang aru lingba kajing don jonga hapot district council bangan e chu ikajat ben reu kata mensyua po pada sedang yakun election 4 job hoi ngi iet jat ben reu Henry ondala don pat hapo ngi sutu shu ba dang bun ba ke ki bangi don kamban le hapo district council namta kari ba jat ben reu chungi te ka jingdon chungi hangtai ka long ka chingerap ka bakrau but namenta ka council ru ngi la ban wara jingkela ki babun kumbalong menta ha punya kebetulan all the best mentagi la poino sha ka bakod jongki khubor shopping pin kut ngin pin sngop yang epi isha ki mat bakong san sashisien da UMDC Congress pin yang ka UDP na Raja Bala Kirshan ya ka NPP na Mauri Kdeng Shimkhya ka sarkar ban pindebno ya ka Shillong Medical College lap ubom uba san kilo na office NPP kam ke HNLC ka balalit bu Wat hadin artayo ompat kem ya ki try par mau be an bat klem yo jing rap ki baklat bat mensaw Daga mas casual leave on yaki ki no kai SSA ha ka khatwe bat ka khat artarik mentaw banai Pin ko buram ka SMB ya ki batray mon sungo bha ban pin kho ya ka sor Shillong Narinsan ka RiKhasi wat lada don ki batnum ya ka NPP Henry ki pat ba pat ki pet yo briu ong penyat sing sim But kibai de ki khubor dagi tungin pin kut noi gani ka thup khubor men ta ka tiong ngin sia shem byang bat phi baro ha ka tai ko bat ka tiyo ka banwan khublei phi baro bat yasu